The horse trailer truck was set alight but by unknown arsonists at Luyengo that were following the truck last night. According to the driver of the truck, Mr. Mthunzi Dlamini, he stated that he had three gunshots. That is when he decided to run out of the truck. Ngichamuka e-Oshoek. Ngithe nangifika eMalkerns, nangijika nje lelikhona lapho esenenduze, kwaba nemoto lengiyinothisayo, athi-ke ngangacabangi ukuthi mhlawumbe le moto itawuwenta umonakalo longaka lo, bese kuyangivelela. Le moto beyikulandzela ngemuva noma? Beyingilandzela ngemuva le moto, esemva kwami. Kube sesekwentekalani, Nkosi? Emva kwaloko ngithite ngabe kumele ukuthi ngiye e-farm chemical, ngifike lapho eMdutshane, ngithene right, ifike yangishoka yona la ngasekudla la kumele ngingene ngakhona, but bangavuli amafasitela. Ngenca ngatojika i-junction yaseLuyeni, nangijika bese banyamalele lapho. Nangijika ngima, yachamuka to ukuthi iphambana nami le moto, bathi ke ngibese ngiva kuchuma, ngase ngiyaphuma ke la, ngangena la mnyameni la njengibona nje kamahlathi. So uyipakile le lelo wayishiya? Ngiyangibhakela lelo, ngayilokha. Okay, so yini lokuchuma lokuvela? Bengicabanga lithaya, but ke ngibone kum-late ukuthi kube sibhamu. Lama gunshots abe mangaki? Ah, mina lengivile ngive mabili, bejake bathi abe mathathu. Yes, ngoba badubule ngala esivalweni seliphasenja, yes. Engabe usolani wena, Nkosi? Usola ukuthi ngabe bafuna kuhlasela wena noma bebacondzela kulelo level? Kude sisi, lengisolayo ngethukile nje kuphela. Kude nami lengangacabana naye, kude nami lesazakhombana ngaye ngetinjumbane ukuthi sicabene. Ngithukile nje sisi. The driver stated that he is still not sure as to what must have been the reason behind. I am Nohlahla Twala reporting for Maswati Channel at Luyengo.